Чӑваш Ен кӗмӗл саслӑ юрӑҫсен сассисемпе янӑрарӗ ҫак кунсенче. Чӑваш наци конгресӗ тата республикӑри экономика министерстви йӗркеленӗ фестивале 12 регионти ҫамрӑк юрӑҫ хутшӑнчӗ. Фестиваль чӑннипех анлӑ та курӑмлӑ иртрӗ. Пурӗ 12 регионти чӑваш ҫамрӑкӗ ҫак конкурса килсе ҫитрӗ. Пушкӑрт Республики. Шупашкар хулине те пӗрремӗш час килтӗмӗр. Ку конкурса та пӗрремӗш час. Шупашкар хули питӗ кӑмӑла карӗ. Сире уҫӑ ҫынсем чӑвашсем. Ырӑ кӑмӑллӑ сире кӑмӑла карӗ. Питӗ кӑмӑла карӗ. Екатеринбург хулинче Чӑваш наципе культура автономийӗн активисчӗ пулнӑ май ӗнтӗ эп халӗ Екатеринбург ячӗпе те ӗнтӗ паян хутшӑнап. И вара эпир мӑшӑрпа Екатеринӑпа иксӗмӗр Челябинск автономи ячӗпе хутшӑнатпӑр. Юрламан те капла кӑна, хамшӑн кӑна юрланӑ ӗнтӗ. Нумайрах купӑспа, баянпа, тӗрлӗрен инструментсемпе выляп ӗнтӗ. Ну, юрлама питӗ юратап, юрататпӑр иксӗмӗр мӑшӑрпа. Ҫавӑнпа та халь ну, ҫак конкурс пирки тахҫанах пӗлетпӗр. Вара кӑҫал шутларӑмӑр та Катя килер-ха тесе ӗнтӗ. Пока ҫамрӑк чух тенӗ пек. Фестивале хутшӑнакан ҫамрӑксене саламлама Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов, Чӑваш Республикин культура министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Константин Яковлев ҫитрӗҫ. Паян питӗ пирӗн лайӑх, чаплӑ мероприяти пулса иртет. Хӑвӑрах пӗлетӗр, пирӗн пуласлӑх кунта. Мӗн чухлӗ яш, хӗр, яш каччисем сахал, вот каччисем сахалтарах. Ну, малашне вӗсем те хӗрсем хыҫҫӑн ҫитсе пырӗҫ-ха. Пурӗ 38 ҫамрӑк чӑваш эстрада юррине юрлас ӑсталӑха кӑтартрӗ. Аханнеҫӗм, анне, килсе ларту ҫумне, ҫунтаратӑн эс ман чӗрене. Пирӗн ялти ҫав юрра ӗнтӗ эпир шыраса тупрӑмӑр. Хамӑр ялти хӗрарӑм ҫырнӑ ҫав юрра. Питӗ кӑмӑллӑ пулса кайрӗ те чун-чӗре тивсе ҫавӑнпа юрлас терӗм ҫав юрра. Тӳресен йышӗнче юрӑ-кӗвӗ ӑсталӑхӗн маҫтӑрӗсем, Раҫҫей Федерацийӗн искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Станислав Кондратьев профессор, Чӑваш Республикин халӑх артисчӗ Вячеслав Христофоров, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Константин Ефремов тата ытти сумлӑ ҫынсем пулчӗҫ. Гран-прине тата Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн парнине Тухьяна Хӗрлӗ Чутай пики Наталья Соловьева ҫӗнсе илчӗ. Наталья Соловьева 2016 ҫулхи Кӗмӗл сасӑ конкурс фестивалӗн Гран-при ята тивӗҫнӗ пике. Пӗччен юрлакан юрӑҫсенчен пӗрремӗш вырӑна Пушкӑрт Республикинчи Стерлитамак хулинчен килнӗ Карина Тимофеева тивӗҫнӗ. Иккӗмӗш вырӑна Пенза тӑрӑхӗнчи Неверкино районӗнчен килнӗ Виктория Серафимова тата Тутарстан Республикинчи Аксу районӗнчен килнӗ юрӑ ӑсти Анжелика Еремеева пайланӑ. Пӗччен юрлакан юрӑҫсенчен виҫҫӗмӗш вырӑна каллех икӗ юрӑҫ йышӑнчӗ. Иркутск облаҫӗнчи Балаган районӗнчен килнӗ Инна Яковлева тата Муркаш район хӗрӗ Елена Филиппова. Ушкӑнпа юрлакан юрӑҫсенчен пӗрремӗш вырӑна Шупашкар хулинчи Юлия Макеевӑпа Павел Васильев, иккӗмӗш вырӑна Самартан килнӗ йӗкӗреш Антонинӑпа Татьяна Сашинӑсем тухрӗҫ. Виҫҫӗмӗш вырӑна вара Челябинск хулинчен килсе ҫитнӗ Артемийпе Катерина Тельцовсем тивӗҫлӗ пулчӗҫ. Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем конкурса килнӗ кашни ҫамрӑкӑн ӑсталӑхне тӗрӗс хаклама тӑрӑшса дипломантсене те палӑртрӗҫ. Кӗмӗл сасӑ 2016 фестивальте чи ҫепӗҫ саслӑ юрӑҫ, чӑваш юррин пуянлӑхне уҫса паракан юрӑҫ, хӑйне евӗр ӑста юрлакан юрӑҫ тата куракансем килӗштернӗ юрӑҫ ятсене те палӑртрӗҫ. Куракансем килӗштернӗ юрӑҫ ята.